Maluk telespetadór sira, hamutuk fali ho ha'u José Caetano Guterres, peskizadór Komité Orientadór 25 iha programa CO 25 Show. Juventude a luta, a esperança do povo. Iha epizódiu ida-ne'e, ita sei ko'alia kona-ba os lados ocultos da nossa luta da rezisténcia. Sorin balun luta rezisténsia ne'ebé falun hela. Liuliu, ita ko'alia kona-ba istória ezisténsia organizasaun AST, Asosiasaun Sosialista de Timor, i Brigada Negra. Relasiona ho tópiku ida-ne'e, hamutuk ona ho ha'u iha ne'e, ita-nia maun, ita-nia fundadór AST nian, Señór Avelino Coelho Salar Kosi. Benvindu ba ita-boot. Obrigadu. Hamutuk mós ho ha'u iha fatin ne'e, iha estúdiu GMN TV, Señór Nuno Corvelo Sarmento. Benvindu ba ita-boot. Obrigadu. Benvindu. Para hakarak tempu, ita bá kedas istória ne'ebé ke iha. Ha'u hakarak bá uluk Señór Doutór Avelino. Bele ha'u introdús ita-nia naran, ita-nia kódigu da rezisténsia sira. Depois, tama kle'an oinsá ita-nia envolvimentu iha prosesu ida harii AST ne'e. Bem. Tempu entrega. Obrigadu ba introdusaun. Quer dizer, ami hahú organizasaun bainhira iha, depois de baze de apoiu iha Matebian Nakosobo, ami tun mai vila, kapturadu, desmobilizadu, la hatene o que é certo, depois de baze de apoiu rahun, ami ho ami-nia inan no aman sira, ami tun mai vila. Entaun, ha'u bá Osu, tanba inan, ha'u-nia aman husi ne'ebá, ha'u bá Osu. Liu fulan neen komesa iha ona rede kontaktus entre maluk balun ne'ebé hakarak hahú partisipasaun iha luta da libertasaun. Quer dizer, ne'e iha 78? Baze de apoiu 79 ba 80. 70. Baze de Matebian rahun ne'e 78. 78. 23 de novembro 78. Ami iha Osu 79. Ok. Entaun, ha'u-nia maun naran Danilo Paixão Coelho da Silva, nia desloka ona mai Dili. Hahú halo kontaktu ho maun David Ximenes, ho maun lubuk ida ne'ebé mós prátika ona komesa hatudu ona dezeju atu kontinua luta da libertasaun. La aseita ona prátikas da okupasaun. Entaun komesa kria ona rede. I ne'e ami envolve ona, ha'u envolve hanesan estafeta, hodi lori surat ba mai. Tempu ne'ebá tinan hira karik? Ha'u moris iha 62, portantu, 80. 79, 80, parese 18 anos karik. 18 anos, sin. Ne'e nu'udar estafeta, lori surat ba mai, tanba ha'u-nia maun mak ne'e liga ona ho nia kolega sira. Husi ne'e, husi sira-nia grupu ne'e mak mosu insurreisaun 10 de junho. 10 de junho. Maravilha. 10 de junho ne'e la'ós sira mesak halo. Iha grupus oioin mak hakaur malu ne'ebá. Maun David Ximenes ho nia rede. Kolega sira seluk iha Dare ho sira-nia rede. Kolega sira estudante ne'e, mesak grupu estudante husi eskola Seminário de São Francisco Xavier. Kolega Rosalino Bonaparte, João Cristo Rei, Furiel Abílio Araújo Lulirai, kolegas lubuk ida ne'e. Sira-ne'e lakon to'o ohin loron. Depois da insurreisaun, tanba ne'e mak 10 de junho, ema balu dehan asaltu, balu dehan levantamentu, ami grupu dehan insurreisaun. Primeira insurreisaun juvenil hasoru okupasaun. Depois de 10 de junho, kuandu rede desmanteladu, ha'u desloka mai Dili, em 1980, tanba ha'u-nia maun sira kapturadu iha 10 de junho, dia 11, kapturadu, lakon. Ha'u desloka mai, ha'u hasoru primeiru kamarada, kolega, Nuno Corvelo. Momentu ne'e ho naran Billy Mau. Orsida mak Nuno halo kle'an. Billy Mau. Ami rua kontaktu malu, ha'u ho naran Lere Sahe. Lere Sahe, tempu ne'ebá. Primeiru nome da rezisténsia. Ok, ok, Lere Sahe. Prontu, entaun, iha ne'e ami rua hamutuk ona ho kolegas balu, iha 1981, 81. Bele ko'alia tanba sá hili naran Lere Sa'e, tempu ne'ebá? Bem, momentu ne'e naran ida-ne'e mak mai tanba sente dehan di'ak, ami uza. Oke, prontu. Oke, oke. Iha ninia naran, ladún iha nia simbolizmu. Oke, oke. Entaun, depois ami hasoru malu, ha'u ho kamarada Nuno, ami komesa ko'alia. Iha 80, ha'u bá eskola ona Externato, maun Nuno iha ne'ebá eskuteiru tiha ona, ami eskola hamutuk. Ami komesa ko'alia, José Mané Lakfila, Donaciano, Adano Klamar Fui, Tomé Xavier, ami bolu Nieto Limau, saudozu Lelan, Francisco Lelan, Opta Besi, José Evaristo, Kuda Ain, Abel Abut, Eusébio Sameta, ho tan sira ruma ida. Entaun, ami komesa tenta halo ona diskusaun atu haree took oinsá. Iha ne'ebá maka ami deside, depois de konferénsia iha Muabai, iha Lacluta, primeira Conferência Nacional da Reorganização da Luta e da Formação do Partido Marxista-Leninista. Ne'e istória, ita konta, ne'e? Ita labele subar istória, ne'e? Entaun, iha ai-laran, iha 1 de março de 1981, to'o 8 de março, halo primeira Conferência Nacional ba formação do Partido Marxista-Leninista e reorganização da luta. Husi rezultadu konferénsia ne'e, ami hamosu organizasaun naran OZECTIL. OZECTIL, oke. Ita, ha'u sei fila fali ba doutór, haklean OZECTIL. Ha'u ba señór Nuno. Bele hahú temi ita-nia naran, ho ita-nia kódigu rezisténsia mak karik iha, depois bele hahú mós ita-nia istória barak kona-ba oinsá ita hahú envolve iha organizasaun sira rezisténsia, liuliu iha AST, hanesan ohin doutór konta. Sin. Obrigadu. Ha'u-nia naran naruk tebetebes, Nuno Manuel Corvelo de Andrade Sarmento. Sin. Iha momentu rezisténsia ne'e, ami mós iha, tantu iha Ponta Leste, hamutuk ho kamarada Salar Kossi, mas momentu ne'e mós iha sorin balu, ami sorin seluk. Ya, mas iha parte ne'ebé? Iha Matebian. Matebian, oke. Matebian, 78, depois de, bas depois Nakfera, ami tantu hanesan ohin dehan, atu rende ka la rende, ka kapturadu ka la kapturadu, mas enfin, ami tun mai, iha momentu ne'ebá ne'e, ami hamutuk ho tantu javanés na'in-rua, Eddie Operdaus, ne'ebé ke ita-nia maluk FALINTIL sira kaptura iha Matebian ne'ebá, ho Amu Martinho. Ya, Amu Dom Martinho? Lae, Amu Padre Martinho. Padre. Ema desendente indianu ida. Ah, oke, oke. Agora la hatene iha ne'ebé. Tun mai hamutuk, ami bá Lospalos, iha Lospalos. Iha ne'ebá, iha paz iha 31 de maio de 1979, ha'u-nia katuas javanés sira lori lakon tiha. Bele hatene katuas nia naran? Conhecido por enfermeiro João Ernestino de Andrade Sarmento. Sarmento. A partir daí, portantu, ha'u mós haree situasaun la di'ak, ha'u mai Dili. Ha'u mai tiha Dili, ha'u iha Dili, portantu, tuir loos ha'u hili bá eskola iha instituisoens ne'ebé ke Indonézia sira loke, maibé iha altura ne'ebá, komu ha'u hela mós iha Santa Cruz, besik mós iha Externato São José, ha'u, portantu, bá Externato. Opta liu bá eskola iha Externato São José. Hanesan ohin kamarada Salar Kossi hatete, ha'u-nia naran kódigu maka Bilimau. Bilimau. Oh. Bilimau. Iha ne'ebá, depois. Iha signifikadu ruma husi naran ne'e, Bilimau? Iha momentu ne'ebá, ami la, Seidauk, la iha, la iha, oke, la seidauk, mas prontu. Bilimau. Foi um nome i naran ida-ne'e, mais tarde, ha'u hetan fila fali iha zona Loromonu ne'ebá, parte besik Katulia ne'ebá, iha aldeia ida mós naran Bilimau, ha'u mós hakfodak. Oke. Quer dizer, epá, oke, não sei, oinsá mak bele hakfodak ne'e. Mas para além de Bilimau, mosu mós naran kódigu para barak. Oke, Bilimau, depois tuirmai iha, uza barak Laloran. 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 Depois interkala ho Dere Malai Lakan. Muda fali ba Dale, depois remata ho Mautei. Mautei. Tantu naran kódigu rua ne'e, katuas, tantu ita-nia maun boot Kay-Rala Xanana rasik maka fó. Mak fó mai. Oh, oke, oke. I oinsá ita-nia envolvimentu iha Dili, ohin doutór temi mai iha Dili, kontaktu malu iha eskola, iha eskola. Bele konta uitoan istória, oinsá tanba tempu ne'ebá ita seidauk hatene serteza, ita-nia komunikasaun sira-ne'e, ligasaun sira-ne'e, ema ne'e ita-nian ka lae, ita koñese malu ka lae, halo nu'usá mak na'in-rua bele. Depois, iha altura, iha ami Externato ne'ebá, momentu ne'e ne'e, portantu, ambiente ne'ebá ne'e ne'e ladún, liuliu ami-nia be profesór sira, diresaun eskola sira-ne'e, sira iha sira-nia espíritu nasionalista. Uitoan, de maneira ke, embora sira la manifesta saida mais diretamente, maibé, tantu indiretamente halo com que ami korajen ba malu hodi ko'alia. Hodi ko'alia. Depois, momentu ne'e ami hasoru malu, tanba kamarada Salar mós, momentu ne'e ne'e ami matebian hotu be. Oke. Tantu situasaun ne'e halo ke ami nakloke ba malu. Hodi haree oinsá, tantu halo balansu, tantu nia mai ona ho misaun ida. Hasoru malu ha'u, ami komesa tetu oinsá maka ita bele organiza. Organiza, kria, tantu, organizasaun ida ke bele reprezenta, tantu, ema barak nia naran, porque individualmente, partisipasaun individualmente, dala ruma ita-nia lian sira ne'ebé ke ita hasai ba liur, ita fó sai ba liur, ladún todan. Entaun, é presiza ke iha organizasaun ida ke ne'e. Entaun, prontu, momentu ne'ebá, ami haree mós Externato, hanesan, para além de nia hanorin valores, hanorin lian portugeza, no mós valores be de kristianizmu ne'ebé ke sira ne'e. Entaun, no mós ho eskutizmu ne'ebé ke ami sira loke iha ne'ebá. Ami haree katak ida-ne'e ne'e favorese tebetebes para ita bele oportunidade ida. Oportunidade boot ida para ita bele tantu harii organizasaun ida no hala'o ita-nia atividades. Ne'e mak Oke, oke. Temi harii organizasaun, ohin doutór Abe temi OJETIL. OJETIL. Sin. Tempu ida difisil. Indonézia domina territóriu tomak. Ita seidauk hatene, satán marabia hatene akontese tiha ita-nia maun rasik mate iha tempu ne'ebá. Mas ita iha korajen para hahú organiza malu. Bele konta took istória oinsá mak hahú. Bem, quer dizer, opsaun luta ukun-an ne'e opsaun ida ita ho vizaun ideolójika ida. Por ezemplu, mezmu ita-nia família, ita-nia maun sira lakon, mate, mas espíritu nasionalista ne'e iha tiha ona. Iha tiha ona, iha ita. Antikolonializmu. Anti-imperializmu. Ne'e ita-nia pozisaun nasionalista. Entaun, ita-nia espíritu patriótiku, patriotizmu ne'e mak dehan ó hadomi rai ida-ne'e, ó fó an. Ó fó buat hotu-hotu ba buat ne'ebé mak ó hadomi. Ne'e domin, ne'e. Domin tenke iring ho patriotizmu. Entaun, ne'e mak ami deside ami harii OJETIL, ami halo ligasaun ba Komandu Supremu. Entaun, pelo facto de nia kria Partidu Marxista-Leninista, maka primeira organizasaun juvenil. Ne'e ita fahe, ami ba, ami dehan insurreisaun. Insurreisaun. Ba kotuk ita iha OPJT, ita iha UNETIM, ita iha ne'ebá. Mas depois de Base de Apoio Rahun, primeira organizasaun juvenil mosu ne'e maka OJETIL. Enkuadra hela ho iha kontestu ideolójiku na altura, depois da Konferénsia Nasionál. Ne'e mak bolu Organização de Juventude Estudantil Comunista de Timor-Leste. Tanba iha leten Partidu Marxista-Leninista. Maka dirije funu. Depois da Konferénsia Muabai, partidu ne'e mak dirije luta armada, luta polítika i de lideransa. Depois, em 1987, quer dizer, 81, ami komesa hahú ona atividades klandestinas. I ne'e ita klandestinu. Klandestinu. Propriamente dito, ida-ne'e mak klandestinu. Saida mak ita halo, ita deve sirkulu oin ida mak hatene. Inimigu la hatene ita-nia naran, la koñese ita. Ida-ne'e mak bolu klandestinu. Ho evolusaun da luta, depois de 1987, konjuntura ne'e muda ona. Polítika nasionál ne'ebé maka diresaun da luta, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, saudozu Rodo, saudozu Huno, sira deside, dia 7 de dezembro, kria ona CNRM, Conselho Nacional da Resistência Maubere, iha laran mós tenke reajusta nia an. I pelo facto de ami Eskola Externato São José, eskola katólika ida, eskutizmu só ohin, maun Nuno hatete, eskutizmu ne'e ami haree ona. Eskutizmu ne'e ba ami na altura, la'ós de'it atu haree buat sira seluk ne'ebé mak liga ho ita-nia espiritualidade, ami haree mós eskutizmu ne'e hanesan instrumentu de kombate, instrumentu de luta. Rekrutamentu ne'ebé maka OJETIL halo, liu mós hosi ne'ebá. Entaun, em 1987, iha ona mudansa. Maun boot hakerek karta mai ami, iha maiu, Hakerek ona uza ona naran Organização da Juventude Estudantil Católica de Timor-Leste. Ne'e hanesan primeiru kontaktu? Kontaktu la'o antes ona. Kontaktu la'o antes. Rede estabelesidu, maibé mudansa naran ne'e. Istória antes, inísiu be kontaktu fali ho Komandante Supremu ne'e oinsá? Quer dizer, dala ida ne'e kontinuasaun rede ida desde juñu nian ne'e. Ami halo ligasaun ona, entaun kontaktu objetivu nafatin husi ne'e. Tanba ne'e maka elementu boot rua ne'ebé maka elementu de ligasaun objetivu nian maka kamarada Abut, kamarada Bussa Metan, sira-ne'e mak elementu de ligasaun. Ho saudozu Luis Asukai, sira-ne'e mak elementus de ligasaun. Saudozu Asukai ligasaun ba saudozu Mauhunu, ne'ebé mak iha área operasaun, iha Same ne'ebá. Ligasaun mós ho Abel, sira ne'ebá. Depois, balu mak ligasaun ba husu, husi ita-nia membrus balu. Entaun, ho ida-ne'e mak mai ona karta, i momentu ne'e mós iha ona ligasaun ho saudozu Domingos Castro. Domingos Castro. FALINTIL ida? Nia iha vila laran, kapturadu, iha vila laran, hala'o trabalhus ne'ebé mak liga ho Komandu Superiór da Luta. I depois to'o ikus nia retira ba ai-laran. Nia mate kuandu nia lori mensajen husi maun boot mai, atu propoin ona kona organizasaun juvenil ona. Prontu, entaun fila uitoan ba kotuk. Iha 87 mak muda naran ba ona Organização da Juventude Estudantil Católica. Tanba iha ai-laran mós PML mós ladún relevante ona karik. Husi objetivu ne'e mak ami komesa iha ligasaun ona ho kolega sira ne'ebé mak eskola iha Bali. 87, 88, saudozu Lucas Rama Metan, Padre Leão, ho Padre Cunha konvida ba hanorin mós iha Externato de São José. Iha ne'e mak primeiros kontaktus objetivu ho fundadores RENETIL sira. Saudozu Fernando Araújo Lasama, joven ne'ebé momentu na altura, mai tuir enkontru iha Externato São José, akompaña doutór Lucas. Tanba doutór Lucas mak atu fó aulas iha Externato. Entaun, iha reuniaun atu fahe matéria, iha 23 de agosto de 1988, maka ami koñese malu. Entaun, kuandu ha'u bá Bali, maun Nuno hela iha Timor. Entaun, bá ne'ebá mak estabelese ona entendimentu entre OJECTIL ho RENETIL ne'ebé funda tiha ona. RENETIL mós halo insurreisaun estudantil juvenil. Entaun, iha ne'e mak ha'u atu dehan katak RENETIL ho OJECTIL ne'e maka organizasoens ne'ebé mak karakter sei klandestinu. Mas depois mai oin ona, ita la'ós ona frente klandestina, ita mós iha aspetu gerrilla, polítika urbana, funu iha ona sidades. Ita reprezenta ona asoens konkretas. Entaun, Ok. Ita sei haklean ita. Maun Nuno, fila bainhira kuandu ohin temi dehan harii tiha OJECTIL iha Externato, iha situasaun ida difisil, ita seidauk koñese ema barak, balun ita hatene, tanba ita mai husi ai-laran. Mas oinsá mak iha situasaun difisil ida-ne'e, hanesan mós estudante tempu ne'ebá, bele habelar ka organizasaun ne'e to'o ikus mai, mais ou menus membru hira mak ita-boot sira hetan iha Externato tempu ne'ebá? Bem. Molok ha'u to'o ne'ebá, ha'u sei reforsa tan uitoan, kamarada Sala. Em termos de kontaktu ne'ebé ke ami iha ho Komandu da Luta, tantu para além de sira ne'ebé ke ohin kamarada temi tiha ona, iha mós, haluha tiha ita-nia kamarada Agostinho, la hatene ninia kódigu, ha'u haluha tiha. Agostinho, i ita, ami-nia kaixa, responsavel de kaixa iha Viqueque ne'e, ema na'in-rua, Miguel, naran Miguel, apelidu ha'u la lembra, José, ho José Guterres, se não me engano. José Guterres. Sira-ne'e maka iha ligasaun diretamente ho momentu ne'e katuas Falur. Falur. Ita-nia, ya, komandante Falur, momentu ne'ebá nia sei, portantu, karik sei adjuntu, hanesan. Husi nia maka ami iha ligasaun ho Komandu da Luta. Portantu, toda a korrespondénsia ke ne'ebé ke tama sai, liuhusi nia maka barak liu. To'o saida. Atu ba dehan, iha situasaun ne'ebé ke uluk ami kria organizasaun ne'ebá ne'e realmente difisil tebes. Loos, loos. Tanba iha situasaun ne'ebá, iha altura ne'ebá, mezmu ke ema barak ke iha nia espíritu nasionalista, maibé kuandu ita temi naran ida be dehan Fretilin ka, FALINTIL ka, Komandu da Luta ka, maun boot Xanana ka, ema fila kotuk kedas mai ita. Mezmu ke ema ne'e nasionalista. Loos. Difisil tebes atu saida. Entaun, iha ne'ebá ne'e, iha métodu ida ne'ebé ke uluk aplika i iha nia rezultadu é o método triangular, tantu tolu, ema na'in-tolu. Tantu husi na'in-tolu ne'e, nia ida nia koñese na'in-rua tan, buka na'in-tolu. sira ne'e tutan ba, tutan ba, tutan ba, tutan ba. De maneira ke númeru ne'e difisil tebetebes ita atu define. Maibé só ke ha'u, i depois ami utiliza métodu barak, barak liután é meios de panfletos. Panfletos, ok. Panfletos ne'e ami halo, dala ruma mensajen sira ne'ebé ke ami hakerek sobre situasaun ne'e, ami naran la'o soe de'it iha fatin-fatin públiku sira ne'e. Dala ruma ema balu, inimigu mak foti, nia lee, bele nia konsiensializa nia an, dehan katak realmente timoroan sira hakarak ukun an i lakohi independénsia. Ba ita-nia maluk sira ne'ebé ke, ya, aspira Timor-Leste ne'e atu ba ukun an, é uma forma de alimenta sira, no fó tan korajen ba sira, ou esperansa ba sira, oinsá se be ita-nia luta ne'e bele avansa ba oin nafatin. Tempu ne'ebá iha ka lae estrutura ruma, husi, bainhira kuandu harii tiha ne'e, organiza malu tiha, sé mak hanesan be lidera, depois estrutura ruma karik eziste iha tempu ne'ebá? Iha, iha. Di estrutura, karik orsida sala sei esplika kle'an liután. Iha momentu ne'ebá ne'e ha'u mak hanesan prezidente ba OJECTIL. Ok. OJECTIL, i, portantu, irmaun Salar Kosi, nia mak sekretáriu-jerál, i buat hotu-hotu konseptór ne'e, nia mak. Sira. Ok. Atividade loroloron sira ita liga ho komandu, depois fahe informasaun, karik iha tan atividade seluk ruma? Iha, ami para além de saida, ami halo mós buka informasoens kona-ba prezensa inimigu nian, atuasoens inimigu nian, ró hira mak tama mai. Por ezemplu, depois ema hira mak se bele, ema hira mak ba inimigu kaer, ami rona, ami halo informasaun, portantu, fó ba liur, fó ba laran, fó ba laran. No mós, iha mós apoius balu em termos de ai-moruk. Ai-moruk. Liuliu ai-moruk. Depois ikus mai to'o ekipamentus de materiál de guerra mós ita fó. Ita fó ba iha laran. Mas, Ok, depois laran metin tiha ona mak ohin temi ba iha Bali. Bele haklean liután oinsá prosesu ne'e hahú ligasaun RNTL ho sira. OJECTIL kuandu moris, moris nu'udar organizasaun juvenil estudantil. Nia objetivu atu fanu hikas fali konsiénsia patriótika hotu-hotu nian, nasionalista. Tanba depois de baze de apoiu rahun, ema barak hasorin kamarada Nuno hatete, barak hakarak ukun an, mas atu arriska, difisil. Difisil, difisil. Ita-nia ema moris ona iha dilema. Entaun, OJECTIL ne'e mosu pelo facto de Externato de São José, eskola ne'ebé hanorin nafatin ho portugés, komprova prezensa OJECTIL iha Externato de São José. Presta rezisténsia kulturál. Quer dizer, konsege haree joven ne'ebé lakohi eskola Indonézia nian, hakarak eskola nafatin ho portugés. Ne'e quer dizer, uma rezisténsia kulturál. Atu marka diferensa nian, ne'e. Prontu. Depois, atividades konkretas ne'ebé maka OJECTIL halo, estabelese ligasaun ho Komandu da Luta, hasorin kamarada Nuno hatete halo grafite, komesa hanesan, influensia. Rekrutamentu, OJECTIL halo, mas hasorin espansaun jeométrika. Ha'u kaer maun Nuno, maun Nuno kaer ema sé, ha'u la koñese. Mas papél preponderante OJECTIL nian mak nia intervensaun sosiál, polítika iha kontestu reál. Influensia, fanu ema hotu-hotu. Ne'e maka ninia tarefa fundamentál. Depois, ita mós tenta halo estabelesimentu ona ho frente diplomátika. Mas momentu ne'e, OJECTIL iha mós karáter subversivu. Momentu, i ami kuandu harii OJECTIL, ami-nia hanoin ne'e prepara ema para sa'e fila fali ba iha laran. Entaun, perspetiva ne'e muda kuandu iha 1988, não, iha 85, kuandu ami halo primeira reuniaun atu halo asaltu ida. Ami hanoin atu ba leten, kamarada Nuno rasik mak dehan: Ave, ita sa'e ba ai-laran ne'e, ita bele aguenta ka lae ambiente? Ne'e ami halo reuniaun iha 85, iha maiu. Pois, komu o planu ne'e ami aborta tiha, saudozu Hodu mós manda karta mai ona. Dehan imi importante liu iha vila laran, la'ós iha ai-laran. La'ós ba ai-laran. I ne'e hatudu ona katak Komandu da Luta fó ona importánsia ba luta urbana. Klandestinu ita halo korrespondénsias. Ita kontaktu malu mai subar-subar. Entaun, presizamente 85 ba ona 88, kuandu vizita parlamentár ida hosi Olanda, OJECTIL nia membru ne'ebé, ne'e la'ós ona klandestinu. Bapa hatene ona. Quer dizer, ita komesa tranzita ona luta klandestina ba ona luta urbana. Frente urbana. Mezmu ke depois ita kontinua uza nafatin frente klandestina, mas karakter ne'e la'ós ona klandestinu. Karakter luta aberta, urbana. Komesa ona iha 88. Husi ne'e mak kuandu ha'u bá Bali, ha'u hasoru kolega sira husi RENETIL, sira mós funda RENETIL, sira na'in-sia funda RENETIL, entaun prontu. Ami iha ona estabelesimentu de kontaktu. Estrutura ne'ebé ohin ita husu, maun Nuno mak na altura ne'e prezidente da OJECTIL, ha'u mak sekretáriu-jerál. Ita-nia kamarada Nakfila mak sekretáriu de mobilização das massas. Apoiadu ho kamarada Klamar Fuik, i Klamar Fuik ne'e mak haree liu ona ba treinamentu. Entaun, formasaun fízika ne'e liuhusi eskutizmu. Eskutizmu. Ne'ebé maka José Evaristo Kudain, nia mak momentu ne'e dezempeña papél ida-ne'e. Mas kuandu depois muda orientasaun katak ema importante liu iha vila laran, OJECTIL mós haree katak luta ne'e luta polítika ona. Quer dizer, entaun, mak konseitu frente armada, frente klandestina, frente diplomátika. Tanba ne'e mak kuandu depois de estabelesimentu entendimentu entre OJECTIL ho RENETIL, iha 14 de novembro de 1988, ami aseita nomeia maun Nuno ba diresaun jerál iha Dili. No momentu ne'e, iha Jakarta mosu ona organizasaun CSRNET, Comissão Secreta da Resistência Nacional dos Estudantes Timorenses. Doutór Abílio Sereno nia grupu sira mós mosu ona. Entaun, ho mosu ona organizasaun tolu ne'e, ami hakerek ona karta ba Komandu Superiór da Luta. Katak organizasaun estudantil ne'e agora espande ona. Iha ne'e mak maun boot Kay Rala Xanana Gusmão bele konfirma. Hakerek karta ba RENETIL, ba OJECTIL, ba CSRNET, nia mensajen ne'e dehan: Ohin ba oin, ami bele mate hotu, porque ami hatene funu iha ona joven sira-nia liman. Em pensamento, em teoria, katak funu ne'e iha tiha joven sira-nia liman ona. Estimula. Entaun, estimula ida-ne'e mak ita haree katak OJECTIL, ami komesa diskusaun, diskusaun, maka maun boot haruka karta ida, proposta de LEP, Liga Estudantil Patriótica. I dezenvolvimentu lais tebetebes. Enkuantu organizasaun tolu ne'e, tantu RENETIL, OJECTIL, ho CSRNET, organizasaun juventude afiliada iha FRETILIN, mas la'ós partidu FRETILIN, ne'e? Tenke tau buat ne'e klaru. Afiliada iha FRETILIN enkuantu movimentu amplu antikolonialista, antiimperialista. Partidu moris iha 2000. Depois de luta libertasaun, mak foin ita harii Partidu FRETILIN. Movimentu FRETILIN ne'e mai husi 74, 75 mai, 75. Organizasaun. Entaun, iha momentu ne'e mak maun Xanana delibera ona katak Liga Estudantil Patriótica maka apartidáriu. Apartidáriu, ok. Bele mós iha organizasaun juventude balu mak afilia ba UDT, ba APODETI, ne'ebé nasionalista hotu ona. Mas kuandu atua em nome da Liga Estudantil Patriótica, LEP ne'e maka partidáriu. Se ha'u ho maun Nuno ko'alia nu'udar OJECTIL, ami ne'e afiliadu FRETILIN movimentu. Hanesan mós sira seluk. Entaun, iha ne'e ita haree komesa iha ona mudansas tanba adekua. Entaun, iha ne'e mak ha'u sempre dehan, lori funu ba Indonézia, la iha dekretu ida husi komandu. La iha. La iha dekretu. La iha. La iha orientasaun. Mas depois de organizasaun OJECTIL, RENETIL, sira lori ona ba Indonézia, komandu luta haree katak é nesesáriu transferénsia ita-nia luta ne'e ba ona rai-liur. Komandu adekua. Ne'e mak ita sempre dehan katak ita-nia funu ne'e funu de inisiativas. Inisiativas. Maibé inisiativas kontroladas. Katak depois de inisiativa ne'e mosu ona, komandu da luta mak lidera. I inisiativas ne'e husi joven sira. Joven sira. Hanesan mós kriasaun OJECTIL mós inisiativa joven. Hafoin maka hato'o ba komandu katak ita subentende katak ita komandu ida. Inisiativa hotu-hotu mosu, mas fiar ba komandu. Komandu. Porque ita konsiente. Sein lideransa únika, kualkér luta povu nian sei lakon. Lakon. La konsege. Hanesan ita haree ita ezemplu, luta fatin barak. Organizasoens oioin, mas la iha komandu sentrál. Ita-nian lae. Mezmu ke organizasoens juventude sira-ne'e ita harii inisiativa rasik, tuir ita-nia kondisoens, mas ita aseita katak iha komandu superiór. Hotu-hotu dehan maun boot Kay Rala Xanana Gusmão ne'e líder másimu da rezisténsia. Entaun, ita hotu-hotu fó apoiu, kontribui. Entaun, kuandu projetu LEP ne'e mai komesa partidáriu, prontu, ami ladún entende malu. Ne'e maka OJECTIL ne'e ami muda fali naran ba fali FECLETIL. FECLETIL. FECLETIL, Frente Estudantil Clandestina para a Libertação de Timor-Leste. Ne'e iha ona Indonézia iha 89. Iha Indonézia, iha Bali, iha Semarang, Semarang. Jakarta, Solo. Entaun, transformasaun ne'e, mas maun Nuno mantein nafatin. Maun Nuno mantein kaer nafatin, nia kontinua ho estatutu prezidente OZECTIL tanba. OZECTIL sorin balu bá tiha OZETIL. Kamarada nakfilak sira halo tiha ba OZETIL, iha 1990. Foufoun katóliku, bá fila fali ona juventude de'it, para abrange hotu-hotu ona. Ne'e konjuntura. OZECTIL sorin mak bá FECLETIL. Maibé OZECTIL ne'e hanesan patrimóniu kulturál ida. Patrimóniu ida ke ema hotu-hotu nian, eskola. Mãe, inan hosi organizasaun ne'ebé mosu. Entaun hosi ne'e mosu FECLETIL, depois ami komu diverjénsias balu, Komandu da Luta hakarak dehan organizasaun estudantil ne'e tenke ida de'it iha Indonézia, maka ami delibera, iha 1991, 20 de dezembro, ami transforma FECLETIL ba AST. AST, Asosiasaun? Asosiasaun Sosialista de Timor. Oke, ita sei haklean. Ho karakter sosialismu. Ita sei haklean ida-ne'e. Ha'u bá fali, Señór Nuno. Ohin ita temi ona atividade sira ne'ebé ita halo. Mas iha tempu ne'ebá iha ka lae atividade manifestasaun ruma ka, atividade ruma ne'ebé ke halo kontra inimigu ka hakilar sai katak hakarak ukun rasik iha tempu ne'ebá? Ita sei to'o iha ne'ebá. Tanba, ya, para além de atividades ne'ebé ke ita halo iha ne'ebá. Na medida que a evolusaun da luta ne'e saida, iha mós ita-nia elementus ne'ebé ke, para além de, tantu, ezerse funsoens iha OZECTIL, sira mós halo parte iha organizasaun de Komité Ezekutivu. Komité Ezekutivu. Iha frente da, frente klandestina. Exetu Constâncio Pinto de'it. Oke. Terus. Embora nia mós iha Externato ne'ebá, mas nia la aliña iha OZECTIL. Oke, entaun iha ketak ida fali, ne'e, Komité Ezekutivu. Nia mesak de'it. Iha Komité Ezekutivu. Oke. Tipo, maibé elementus ne'ebé ke OZECTIL nian iha, tantu halo, maior parte halo parte, tantu, ekipa be Komité Ezekutivu nia iha laran ne'e. Ne'ebé ita mós iha ligasaun ho Komandante Daitula, et cetera. Entaun, iha momentu ne'ebá ne'e, manifestasoens ne'ebé ke halo hasoru be entidades ne'ebé ke mai husi liur, mesak tantu parte husi planu ita, planu organizasaun nian. Mas iha koordenasaun ba malu ka lae? Sempre iha koordenasaun ba malu. Oke. Hanesan mós, kuandu iha atividade be Amu Papa mai ne'e, ne'e mós OZECTIL ninia planu. Depois, iha ne'ebá maka, tantu, na medida ke buat ne'e akontese no evolui, ema ne'ebé ke ho laran hakarak ukun an sira mós, tantu, hotu-hotu, mas ita labele ignora. Loos. Tanba ne'e kontributu hotu-hotu nian para bele ser. Tempu ida difisil tebes. Dala ruma ita-nia membru sira balun ema hetan kapturasaun ka ema deskobre karik, i ka dala ruma halo traisaun ba fali organizasaun iha ka lae? Em termos de traisaun, hanesan ita, ami, ita tenke separa buat ruma. Ita-nia maluk sira ne'ebé ke iha ai-laran, sira terus, sira sofre. Maibé, ami sira ne'ebé, ema sira ne'ebé ke envolve iha atividades be klandestina ne'e ne'e, iha terminolojia di'ak ida, ne'e ke ne'e, hatene hela risku ne'e, maibé asume responsabilidade. Asume responsabilidade. Entaun saida de'it mak akontese nia, nia responsabiliza ba nia an de'it. Nia sei la loke ba. La loke ba inimigu. Ba inimigu ne'e an ne'ebé nia sei. Ne'e hanesan iha juramentu ruma ka, ne'e hanesan kompromisu ida de'it? Ne'e kompromisu. Kompromisu ida de'it. Ida de'it. Ida-ne'e mak iha, em termos português, ne'e singularidade própria. Husi karakterístika própria husi ema sira ne'ebé ke iha frente klandestina. Se bem que nem todos, né? Ema barak, mas balu la aguenta ho torturas inimigu nian, dala ruma nia bele temi kois naran. Mas na maior parte akontese ne'e iha ami-nia grupu sempre hanesan ne'e. Tantu assim que momentu, portantu, na medida que atividade ne'e halo, em 89 ha'u, portantu, kapturadu. Kapturadu. Iha 89, eh? Iha 89. Karik hanoin hetan fulan ka? 31 de maio de 1989. Depois de tinan 10, kuandu ha'u-nia katuas lakon. Oh, oke. Depois halo tinan 10, fulan, loron hanesan, fulan hanesan, tinan ikun hanesan, mas, portantu, depois de 10 anos, né? Depois de 10 anos. 79, 89. Bele konta uitoan istória kapturasaun ne'e ba ita? Iha momentu kaptura ne'e tanba, portantu, iha rede ida ke ne'ebé uluk katuas enfermeiru Maurício sira, ho Zito Pereira mak liga sira. Ho sira-nia organizasaun. Portantu, tanba ita-nia elementu ida, naran Zito Pereira, nia mós membru fundadór ida, ohin kamarada Sala Costa halo temi tiha nia naran. Nia mak halo ligasaun ho sira. Entaun, komu sira-nia rede, sira bá hotu ona, bate hotu ona Portugal, maibé depois sira-nia rede deskoberta, komu kolega ne'e mós halo parte, halo ligasaun ho sira, inimigu kaer sira, aí foin, por deskuidu sira deskobre ha'u. Ah, oke, oke. Mas to'o iha ne'ebá, hela de'it ho ha'u ona. Hela ho ha'u. Sira kaptura iha kalan ka, oinsá, oinsá sira mai kaptura ita? Rai Nakaras. Portantu, iha momentu ne'ebá ne'e, ha'u iha hela Constâncio Pinto sira-nia kos, bele dehan kos, ne'e? Oke. Uma ida ke sira aluga ba sedu. Iha ne'ebá, momentu ne'ebá ne'e, irmaun Donaciano, Pedro Klamar Fuik mós iha ne'ebá, i saida, i ha'u mós, ha'u sente tiha ona, dehan katak inimigu, buat ruma sei akontese iha laran. Maibé tenta disfarsa, entaun ha'u bá kolega Constâncio nia uma, iha ne'ebá ami tuur ho kolega sira, inimigu sira komu rekoñese ha'u-nia motór, entaun sira serka tiha uma ne'e, para salvaguarda kolega sira seluk, sira dehan, agora ami presiza ita-boot bá rona, sira kaer ha'u lori. Iha loron? Kalan, rai Nakaras. Kalan, rai Nakaras. Ne'e hanesan Intel ka forsa mak mai duni? Sira be SGI sira mak bá. SGI sira mak mai duni. Ekipa be Prabowo nian mak bá. Oh, ekipa Prabowo nian. Prabowo nian mak bá kaptura ha'u iha ne'ebá. Tantu ha'u liu tiha, tantu Klamar Fuik maka sa'e duni ha'u-nia motór, hodi bá informa. Oh, oke. Bispu ho entidades ne'ebé ke nia sede, depois sira buka tuir kedas. Sira buka tuir kedas. Oh, bá lori tiha ha'u bá kastigu. Hafoin, maibé iha kadeia laran mós, kolega sira seluk ne'ebé ke, mezmu embora la halo parte organizasaun, mas ha'u tenta salvaguarda sira seluk. Entaun, iha kadeia laran, sira iha tortura nia laran, ha'u dehan ba sira, até halo parte mós Ministru Defeza ida agora, ne'e? Ah, sin. Señór Filomeno. Filomeno Paixão, ami kastigu hamutuk. Iha ne'ebé? Iha momentu ne'e ne'e, ami kastigu iha besik parokian Viqueque nian. Besik iha Comoro. Oh, iha Comoro. Oke. Comoro. Uma izoladu loos tebetebes. Ema liu ba iha, ema la'o baibain la hatene fatin kastigu ida. Fatin kastigu ida. Oke. Oke. Tantu iha ne'ebá ha'u hatete ba kolega sira ne'e, imi lalika dudu ona ba temi tan sira liur, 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 fó to'o ona mai ha'u tanba ha'u bele responsabiliza buat sira-ne'e. Oke. Husi bainhira iha tiha Indonézia, to'o ohin to'o temi ona AST. Mas buat interesante ida hakarak hatene, komunikasaun. Agora ita iha telefone, iha buat barbarak, ne'e mós dala ruma ita komunika malu dehan la iha komunikasaun nafatin. Mas tempu difisil hanesan ne'e, oinsá komunikasaun ho Nunu, ho ai-laran, ba malu, para depois bele asegura ita-nia rezisténsia ne'e? Ida-ne'e mak dehan ita-nia singularidade, ita-nia rezisténsia. Ita uza inimigu nia instrumentu lori halo komunikasaun. Por ezemplu, ami kontaktu ho kamarada Nuno, ami liuhusi fax mai. Ami uza kódigu. Fax, oke. Kuandu kaer maun Nuno iha 31 de Maio, ami iha Bali, ho RENETIL, ami ko'alia hela kona atu implementa LEP. Ami reuniaun hela. La kleur, José Evaristo mak manda mensajen ba ona, telegrama. Telegrama ne'e ba sé mak simu? Eis-Primeiru-Ministru doutór Rui Maria Araújo nia señora mak simu, doutora Nina. José manda ba nia, Nina lori ba entrega ba ha'u, dehan, ami uza kódigu. Nonzo Lesmono lagi operasi. Entaun, ami hatene katak kaer ona Nuno. Oh. Entaun, ho kapturasaun kamarada Lalora, ho depois kaer mós parese Nakfilak, ne'e? Sin. Nakfilak. Entaun, OJECTIL ho RENETIL iha Bali deside halo asaun azíliu polítiku. Azíliu polítiku, oke. I depois, momentu ne'ebá mós, iha ona preparativus para Sua Santidade Papa atu vizita Timor ona. Atu vizita Timor iha outubru de 89. 2 de outubro. Asaun ne'ebé ami halo iha Embaixada Vatikanu, iha Embaixada Japaun, Austrália mak falla la konsege tama, ami fahe ekipa ida. Saudozu Lasama, saudozu Agapito, ba fatin ida. Kolega Marciano RENETIL agora ne'e hela. João Reis, Vicente Reis nia alin Nico, Anico, ho ha'u, ami tama iha Embaixada Vatikanu. Ne'e hanesan primeiru azíliu, koko halo? Segundu azíliu. Segundu azíliu. Primeiru, ita-nia kolega sira halo uluk iha 86. Oh, oke. Abílio Sereno sira halo. Iha eskala. Depois de 86, mak iha 89, uma asaun organizada. Ita haree ona embaixada sira hanesan instrumentu ke ita bele tama para atu internasionaliza ita, atu fanu nafatin. Katak luta ne'e, la'ós de'it Timor ho Indonézia, la'ós Portugal ho Indonézia, tanba ita Portugal reasume fali nia knaar nu'udar poténsia administrante, mas pelo facto de ita tama embaixada azíliu polítiku, ita halo komunidade internasionál ulfatu moras. Portantu, azíliu polítiku ne'e la'ós ho intensaun atu sai ba liur. Oke. Entaun, ami kuandu tama Vatikanu, ami tama Japaun, intensaun atu doko bosok de'it rejime. Iha ne'e ohin ha'u dehan. Oke. Ita tama ona iha gerilla urbana. Gerilla. Klandestinu ne'e ita bele halo preparativus ne'e. Entaun, ho ida-ne'e mak, por ezemplu, iha azíliu polítiku ne'ebé ami halo, ami ezije ba Vatikanu, Embaixada Vatikanu, atu husu intervensaun Estadu Roma nian, Japaun nian, ba Indonézia, atu liberta kolega sira ne'ebé mak prezu. Ne'e ami dehan katak asoens. Entaun, iha ne'e mak komesa asoens ne'e mosu. Entaun, asaun ne'e embaixada ne'e, OJECTIL ho RENETIL, hamutuk halo. Ezijénsia atu liberta, tantu sira ne'ebé kaer iha Dili, ho mós iha Bali mós kaer ita-nia kolega ida, nia agora dosente iha UNPAZ, kolega Elias Muniz Pereira. Ne'e mós kaer iha ne'ebá. Kaer iha ne'e, kaer iha ne'ebá. Entaun, quer dizer, halo estudante sira bokan. Entaun, momentu ne'e RENETIL foin mak 40 membrus. Ho asaun iha embaixada ne'e maka halo ita-nia luta ne'e sai populár tiha. Populár tiha. Joven hotu-hotu komesa hanoin, afinál funu seidauk hotu. Iha ne'e mak envolvimentu juventude komesa barak. I depois de 88, 89, ita mós iha ona ligasaun ho movimentus pró-demokrátikus. Iha Indonézia. Tanba antes ne'e, 1986, liuhosi kamarada Nakfilak ninia tiun, ami, ha'u, Nakfilak ho kamarada Laloran, ami halo primeira reuniaun iha outubru de 86, ho enviadu ida husi movimentus pró-demokrátikus Indonézia nian. Ami reuniaun ne'e iha loos sede PST ne'e kotuk agora ne'e. Iha ne'e, iha Dili? Iha Dili. Ema ne'e mai iha ne'e. Katuas. Bele hatene nia naran karik? Nia naran, nia uza kódigu. Oh, uza kódigu. Troka bá, troka mai de'it. Maibé nia militár. Nia militár. Ami hasoru malu nia, nia kaer KTP ne'e hitu. Entaun kuandu nia mai ne'e, nia mai ho intensaun atu kaer halo kontaktu ba maun boot, Kay Rala Xanana Gusmão. Mas komu la konsege, ami reuniaun. I kala ida kuandu ami reuniaun ho nia, nia hanorin buat ida ha'u nunka haluha iha ha'u-nia vida tomak. Nia uluk nia sempre, ita dala ruma ita-nia luta ne'e sekulár uitoan, sektarizmu. Mas depois kuandu nia ko'alia ba ami, nia dehan ho bahasa, nia dehan hanesan ne'e: Saudara-saudara, peran kemerdekaan adalah peran yang tidak mengenal batas wilayah, yang tidak mengenal ras, yang tidak mengenal agama, yang tidak mengenal ideologi. Anda bisa berperang di mana saja. Iha ne'e mak kuandu ami bá ona Jawa, ami ko'alia ona konseitu indonesianizasaun konflitu polítiku militár Timor-Leste. Em termos ohin ne'e, mai husi ema Indonézia ida. Nia ko'alia de'it dehan, ó bele luta hela be. Oh, luta hela be. Ita bá hanoin dehan katak, entaun ita indonesianiza. Ita konsege tama ona Indonézia ninia fuan. Ita lori funu ne'e ba ona Indonézia. Iha ne'e mak justifika ona ita-nia relasionamentu ho ona nasaun. Iha ne'e mak mosu ona paradigma. Uluk ita-nia kontra Indonézia ne'e la'ós rejime, povu tomak. Povu tomak. Mas depois de ho konseitu ne'e, ami muda, afinál, ita-nia inimigu ne'e rejime. La'ós povu, la'ós povu. Porke, mas estudante sira bá kose Bali, kose Jawa, hela iha ema Indonézia nia uma. Ita halo reuniões, ema la kesar. Han hemu ema Indonézia. Ema nia uma, ema nia hahán. Entaun, quer dizer, povu Indonézia ne'e solidáriu. Fó ona nia solidariedade ba ita. Mezmu dala ruma ami reuniaun kalan, barbarak, sira la bá kesar. I ne'e mak ita hetan katak povu Indonézia ita-nia aliadu. Ita konsege konsiensializa ona povu Indonézia ba I sira iha tiha ona konsiénsia ida-ne'e. Tanba sira mós, sira-nia Estadu ne'e mós anti penjajahan, ya. Anti penjajahan. Ita lee ne'ebá, ita lee sira-nia konstituisaun dehan. Ko'alia kala. Entaun, quer dizer, indonesianizasaun konflitu Timor ne'e lais liu tanba iha aseitasaun kulturál, polítika, sosiál husi povu Indonézia ne'e rasik. Afinál, nia mós sente nia vítima ba rejime ne'e. Quer dizer, ita hetan ita-nia aliadu. Entaun, konseitu de ema javanés la di'ak la iha tiha ona. La iha tiha ona. Konseitu de ema de la iha tiha ona. Entaun, luta ne'e passou a ser uma luta ho mais partisipasaun, ho mais solidariedade, hosi ne'e mak justifika ona movimentu solidariedade sira barbarak ne'ebé mosu. Mosu. Signifika iha Indonézia iha luta ba demokrasia, i iha Timor luta ba independénsia. Tanba ne'e maka iha Konferénsia Nasionál iha Muabai, hatudu buat ida ne'ebé importante. Ha'u la hatene agora, ha'u-nia maun sira hakarak ko'alia sai ka lae. Iha Konferénsia Muabai nia define estratéjia da luta. Guerra dura e prolongada. Katak funu ne'e toos i naruk. Hodi hein demokratizasaun iha Indonézia. Iha Indonézia. Ne'e teze, teze. Iha tempu ne'ebá, ko'alia. Mas i teze. I ne'e teze, i ne'e maun boot hakarak relasiona. Maun mak autór ne'e, intelektuál ba teze ida-ne'e. Ho análize katak, ita só manán funu kuandu Suharto monu. Kuandu forsas pro-demokrátikas manán ne'ebá, i susede. I iha 1987, maun Xanana avansa mós ho konseitu de unidade nasionál. Tanba ho ona perspetiva katak ba referendu, ita labele ita mesak. Tenke ema hotu-hotu mak bele deside. Deside, partisipa. Ne'e mak kombinasaun estratéjika 81 ho estratéjika 87 nian. I ha'u hanoin ida-ne'e vertente ida ke fundamentál. I kuandu movimentu Indonézia sira komesa partisipa liután iha ita-nia luta, tanba ne'e mak depois de AST komesa mosu ona Brigada Negra em 1995. Depois de masakre iha Santa Cruz, ita haree katak asoens pasífikas seidauk impoin solusaun ba ita-nia rain. Tanba ne'e ita lori 91 ba 99, 8 anos depois. 8 anos depois. Entaun, em 1995, maun Xanana orienta kriasaun Brigada Negra como Forças Especiais das FALINTIL. Ok, ne'e AST ne'e ba tiha Brigada Negra. AST mak komponente AST mak lidera. AST ne'e asosiasaun polítika. Maibé depois nia forma birou espesiál kuandu nia simu orden hosi maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, bainhira nomeia ha'u ba konselleiru polítiku militár maun boot nian, no mós nomeia ha'u ba kolaboradór do Estado-Maior das FALINTIL. Atu liga, atu orienta organizasaun Brigada Negra. Brigada Negra ne'e ala militár ona. Ala militár ona. Ho ona hanoin katak se funu sei naruk tan, iha Indonézia ne'e atu kria kinta rejiaun. Kinta rejiaun. Komanda rejiaun ne'e mak iha Indonézia ne'e. Indonézia ne'e bolu kinta rejiaun. Ne'e komandu sira kria, sei hili sé mak atu bá lidera, atu funu ne'e ne'ebá. Ita la'ós funu de'it iha Dili, la'ós funu de'it iha Matebian, funu ne'e ita alastra. Ok. Konseitu ida ohin be bapa ne'e hatete. Ok. Ba fali, maun Nuno, ita mós ohin tempu ita iha organizasaun ne'e muda, husi organizasaun ida ba organizasaun ida. Tanba iha mós diverjénsia, diferensa ideia balun. Karik maun Nuno ko'alia uitoan took diferensa ideia sira-ne'e, oinsá mak ita jere. Para depois ita kontinua nafatin ho ita-nia objetivu ukun rasik an. Tantu iha ne'ebá, i situasaun obriga com que ita, a base do diálogu, ita bele jere buat sira-ne'e. Se ita komesa, iha momentu ita hanoin mós, se ita komesa indika ona ema ne'e A, B, C, D. Entaun ita distansia ona, komesa distansia ona. Ita entaun oinsá, ita bele ko'alia ho ema. Bele ko'alia ho ema, ita bele hato'o ba sira, dehan katak ami-nia hanoin mak ida-ne'e, ami-nia hanoin ba. Sira oinsá ita aserta, tantu atividade sira ne'ebé koordena, be asoens ne'ebé ke bele be kontribui di'ak ba ita-nia funu, porque altura ne'ebá ne'e difisil tebetebes. Ita iha entre inimigu ho ita-nia, ho ita, ita ho ita rasik. Ne'ebé ita tenke jere buat ne'e ho, sira. Tantu asin ke momentu ne'ebá ne'e, ya, ha'u para além de asume kargu espesiál ida iha OJT la saida, ha'u mós iha komité ezekutivu, iha altura ne'ebá ha'u sei hatete ba kamarada Sabalae, dehan hanesan kamarada Sabalae, ita kuandu hakarak organiza iha frente klandestina, ita tenke selesiona didi'ak ema ne'ebé ke bele sira tanba ita tenke, ita mai oan ne'e katak funu ne'e sei naruk tebes, sei toos. Se ita naran rekruta ema, lakleur ita-nia organizasaun ne'e bele nakfera. Bele nakfera. I nia dehan mai ha'u. Dala ruma ita se presiza ita loke ita-nia riis-matan hatudu ba inimigu, ita loke. Entaun ha'u-nia laran hanoin hanesan ne'e, entaun ita-boot mak loke ba. Ne'e ha'u-nia laran de'it, ha'u la hatete saida. Tanba ita mai husi ai-laran, ita la iha tanggung jawab buat ida. Ha'u iha rai-laran, ha'u iha família. Ha'u iha família, i se ha'u inimigu kaer ha'u, la'ós ha'u mesak de'it mak sofre konsekuénsia, mas ha'u família tomak. Sofre konsekuénsia. Entaun, buat ne'e tenke seletivu tebetebes. Lalais de'it, ita ko'alia kona-ba valores sira luta nian. Maibé, ao mesmo tempo, aproveita ne'e, hanesan husik hela mós mensajen ba ita-nia telespetadór sira. Valores sira ne'ebé ke rezisténsia ke ita hanoin kontinua ba. Lalais tomak kotuk de'it. Por ezemplu, OJECTIL, joven lubuk ida mós tuir ami. Inklui diretór Zé televizaun ita-nia GMN, GMN TV. Irmaun, ha'u-nia alin, Jorge Serrano. Nia ativu iha OJECTIL, i nia mak dala barak tula maun boot kuaze iha Dili laran tomak ne'e, prontu. Para klarifika iha envolvimentu jovens barak. Jovens barak, prontu. Agora, valores ne'ebé maka ami defende. Ne'e valores ne'e, quer dizer, ba ami valores ideolójikus. Tanba ne'e maka OJECTIL ne'e embriaun ida, ami tau hanesan embriaun, OJECTIL ne'e mai mak to'o ohin loron Partidu Sosialista Timor. Quer dizer, ami-nia grupu ne'e, de jovens estudantes ne'e, idealistas. Ba ami, problema boot ita-nia povu ninian, ita-nia atrazu, injustisa, subdezenvolvimentu, nia kauza ne'e kapitalizmu. Kapitalizmu. Nia kauza ne'e sistema, la'ós ema, sistema. Entaun, luta ne'e, ami luta husi ne'ebá. Ami luta ita hotu, luta hasoru Indonézia, tanba ita haree nia reprezenta rejime kapitalista ida. Tanba kapitalizmu hakarak espande, imperializmu hakarak loke. Entaun, valores ne'ebé ami lori husi, ita hotu lori husi mamai ne'e maka, ita hakarak independénsia totál i kompleta. Independénsia ne'e tenke fó ba ema hotu-hotu moris di'ak. Moris di'ak. Valores ne'e mak ita-nia valores hotu-hotu. Tantu ita-nia maun sira iha rezisténsia armada, i frente diplomátika, i hotu ne'e. Ita hotu-hotu nia valores, independénsia signifika ema hotu-hotu tenke moris di'ak, moris ho dignidade. Moris di'ak. I depois de 20 anos tiha ona, valores ne'e seidauk implementadu. I valores ne'e tenke kontinua. Tanba ne'e ita akompaña asoens oioin, ema problema, quer dizer, maibé tenke uma luta demokrátika. I valores ne'e kontinua prevalese. I ita-nia mensajen ba joven sira aban-bainrua. Bem, ba joven sira agora i aban-bainrua. Uluk, ami organiza frente, organizasoens klandestinas, ami hola parte gerrilla urbana, kombates urbanus, nu'udar instrumentu atu liberta rai. Rai libertadu ona. Ita aprova ona ita-nia segunda Konstituisaun, ita ona Estadu, ita ona ita-nia lei-inan, ke orienta ita ona ba luta demokrátika. Entaun, joven sira agora não são simplesmente futuro da nação. São agentes da transformação social, política, económica e cultural. I atu luta ba liberta povu, mekanizmu ida bá tiha ona. Eleisoens periódikas tinan lima-lima. Tinan lima. Entaun, joven sira tenke preparadu, tenke konsiente, asume sira-nia obrigasoens morais, polítikas, para depois iha luta ba povu nia moris di'ak, luta liuhusi kanais demokrátikus, liuhusi eleisoens, para vota ba projetus polítikus. Labele vota tanba saudades buat ruma. Labele vota tanba motivasoens seluk. Depois ita vota tiha, ema ne'ebé ita hili bá la halo buat ne'ebé ita hakarak, ita komesa halo krítikas, ita komesa la asume ita-nia responsabilidade nu'udar eleitoradu. Eleitór tenke vota, nia kontrola. Só ke dala ruma ita kontrola, ema ida ita hili ne'e, lakohi rona ita ko'alia. Tanba nia haree, ema uitoan de'it. Sira bazeia demokrasia ne'e maka minoria, maioria. Komu ita halo demonstrasaun, ita ko'alia hakilar, mak la to'o 100.000 pessoas, sira haree, ki'ikoan maka hakilar. Maioria konkorda ho ami-nia desizaun. Entaun, tanba ne'e mak ha'u hanoin katak ba mensajen ba joven sira, ba joven sira. Estuda, konsiensializa imi-nia an, konsientiza imi-nia maluk, organiza hodi hola parte vida polítika, mezmu imi la harii partidu, mas imi hola parte vida polítika, imi vota ba transformasaun, imi vota ba projetu polítiku ekonómiku, projetu dezenvolvimentu ne'ebé maka bele lori ita ba liberta povu husi kiak no mukit, husi injustisa. Oke, obrigadu barak. Maun, ita fila ba ita valores sira rezisténsia ne'e, i ao mesmo tempo fó hela ita-nia mensajen ba joven sira agora. Ita-nia funu ba ukun-an ne'e hanorin buat barak mai ita. Depois de ita ukun-an, ita país demokrátiku, buat ida ke ha'u hakarak apela de'it, tanba ita-nia país demokrátiku, hotu-hotu, parte hotu-hotu tenke hatene utiliza oinsá demokrasia ne'e. Tantu ba ema sira ne'ebé ke la iha ukun, no sira ukun. Sira la ukun, sira hatene utiliza sira-nia direitus hodi intervein sá de'it mak sira sente la di'ak. No mós ba sira iha podér, tenke hatene uza demokrasia ba podér, tanba se mau uzu do podér, sira mós kontribui ba loos ba desgrasa parte ida nian, mas desgrasa povu tomak ida nian. Ida-ne'e responsabilidade ne'e ba ema hotu-hotu. Ne'ebé, tantu tenke uza demokrasia ne'e halo di'ak. Demokrasia. Mensajen mak joven sira, i agora ita presiza uza demokrasia ne'e hodi di'ak, hodi liberta ita-nia povu. Liberta. Ezatu. Oke. Obrigadu barak ba na'in-rua. Maluk telespetadores sira. Ita iha matenek na'in ida dehan hanesan ne'e: Jika kamu tidak tahu sejarah, maka kamu tidak tahu apa-apa. Kamu adalah daun yang tidak tahu bahwa itu adalah bagian dari pohon. Mensajen sira ne'ebé ohin iha, atu hatete mai ita katak nasaun ne'e iha tanba istória. Istória ne'ebé ita-nia jerasaun tuan sira, ita-nia patriota sira, ita-nia joven sira uluk nian husik hela. Iha tempu difisil, iha okupasaun Indonézia nian, iha inimigu nia liman, mas sira hamriik metin hodi luta, oferese sira-nia an, hodi ohin loron nakfilak Timor-Leste sai nasaun ida ne'ebé independente. Ita hotu presiza hatene istória sira ne'ebé sei falun hela. Istória ne'ebé ohin ita-nia maun doutór Avelino hato'o, ita-nia maun Nuno hato'o nia esperiénsia. Sira-ne'e hotu sai referénsia ba ita, atu nune'e ita bele kontinua luta mártires da pátria sira-nian, da pátria sira-nian, ita-nia nasaun bele sai nasaun ne'ebé libertadu, nasaun ne'ebé hetan povu moris di'ak, i sai nasaun ne'ebé prósperu iha futuru. Obrigadu barak ba ita-boot sira hotu nia atensaun, i obrigadu barak ba doutór Avelino ho señór Nuno nia prezensa iha estúdiu.